Amen. Lungdam mah ngei. Topa hoih ei. Halleluiah. Halleluiah. Nuam i sa ia, nuam i sa ia. Nuam hi, nuam hi. Nuam mahmah ei tuni, Topa na hong ompih. Tuni eite sungah i kammalte na ei pen Mangte pau le against maw. I kammalte, i ngaihsutna te na ei pen hong gimsak thei kik ahi ve. Tuate khempeuh pen Topa na a vekpi hong cancel sak khin ta. Halleluiah. Praise the Lord. Na kammal, na kampauna, na kammal hoih lote na nang pen hong gimsak thei kik hi. Tua pen i theih ding nakpi tak kisam hi. Kammal hoih lote le i ngaihsutna hoih lote in ei pen hong gimsak kik thei hi. Tua na tu laitak dena i thunget laitakin ah tua bang dana kammal hoih lo, ngaihsutna hoih lo, tuate in ah hong gimsak kik pawlkhat ki-om ahih manin ah tua teng khempeuh pen Topa in ah tuni hong cancel sak in, hong suksiat sak in ta hi. Pawlkhat nuntakna ma kihon zah ding kihong thei lo, pai zah ding a pai thei lo. A beisa un ah Pasian mai-ah kilawm lo na paukhialhna, na kammalte na pen, na ma pen hong khaktan thei. Hiah tuni, hiai siam tawh cancel ta. Halleluiah. Praise the Lord. Tuni a vekpi na Topa in hiai siam tawh cancel sak khin ta hi. Ngaihsutna man lo, kam le muk, kammal hoih lo man lote khempeuh a vekpi a Topa in suksiat sak khin. Tuate in ah na ma hong khaktan zo nawn lo ding hi ta hi. Tuate in ah na ma hong khaktan zo nawn lo ding.